หัวใจของเขาเอง
Welcome back to Nordica Hill, the place where we inaugurate the Tower of Peace that has to really be ready in whatever way we can gather around to create the atmosphere that we can recall the power of the gathering. And today, Br.Charlie is here with us to just say something worth recording on the topic itself, because he will say something from his heart. What is the power of gathering for men? Because he's been in all kinds of gatherings, in many births, and in last birth of him as the representative of Ramakumari World Spiritual University, I wouldn't have any word to say. That would be something. No matter how many will listen, but it's going to be recorded. And everything will be done with the power of the gathering. It's recorded in our heart. And that's going to be stamped in our head that we are worthy to be Raja. It's a start of Raja Yoga in my heart. And now it's in my head and already in my hands and all the bodies and things that I can really just to create the power of the gathering. But today, a new venue, welcome everyone to the old topic and the old soul, Br.Charlie, to say something to give a newness in our wisdom to put into practice. วันนี้เป็นวันที่เราเองคิดว่าเป็นการเริ่มต้นของพลังของการชุมนุมซึ่งเป็นเหตุที่มาของการศึกษาราชาโยคะเพื่อทำให้เราสัมผัสกับการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันเพื่อสร้างโลกใหม่ที่สวยงามBr.Charlieมาในครั้งที่2ครั้งแรกก็ได้วางรากฐานของ Tower of Peace ซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกับการรวมกันของพลังของการชุมนุมที่เกิดขึ้นรอบๆบริเวณที่อุบาได้รับโอกาสที่เข้ามาอยู่กับเราณที่นี่พี่ก็ขอให้Br.Charlieได้นำหัวข้อนี้เข้ามาเพื่อทำให้แน่ใจว่าเรานั้นรับฟังแล้วกันมีการบันทึกไว้จนกระทั่งถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องรับฟังวันนี้อาจจะมีไม่กี่คนเดี๋ยวน้องพินจะต้องแปะได้เลยใช่ไหมคะสำหรับผู้ที่มีหูฟังใช่ไหมคะจัดระบบเลยบอกก่อนได้ไหมคะจะให้จัดระบบ Mr. Br.Charlie have to say something about translation now ให้เขาเตรียมตัวยังไงสามารถที่จะฟังโดยสแกน QR code นะคะแล้วก็ฟังจากระบบ LINE กลุ่มทีนี้ถ้าไทยเป็นอังกฤษนะคะก็ฝากไทยเป็นอังกฤษก็เอาไปtranslation from Thai into English to be done on phone.
English into Thai to Thai into English การแปลจากภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเราจะการแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยมีการถ่ายทอดด้วยให้ทุกคนได้ถ่ายสแกน QR code แล้วก็ฟังผ่านไลน์ระบบไลน์ที่ทุกคนจะต้องมีหูฟังก็ได้ประกาศไปแล้วนะคะ ส่วนไทยเป็นอังกฤษเนี่ย from Thai into English so you have to use the microphone and do the translation please Om Shanti. And a very loving welcome to everybody. I am really happy to be here. And thank you, Sister La, for inviting me. It's my second time in Nordica. So thank you so much to our sister and our brother. It's really lovely to be here. And since I came last time, there seems to be quite a lot of building that's happened. Before I begin, shall I just ask, is translation okay for whoever needs translation? Okay? It's okay? I can start? I began my journey with Baba in 1975. And I was just 22 years old. And I went to our center in London. And Sudesh Didi, who knows Sudesh Didi here, I think all of us know, she gave me the course. I think I was her first course in English. And the center in London in those days was tiny, much, much, much smaller than this room here. But there were three sisters, Daddy Janki, Sister Jenti, and Sister Sudesh. So it was a very powerful atmosphere. And after just 2 months, Daddy Janki suggested that I go to Madhavan to meet Baba. And I think that he thought, get him to Madhavan before he runs away somewhere. So I went to Madhavan. And in those days, Madhavan was very small. There was only Pandav Bhavan. There was only 30 Madhavan Niwasis. And my first meeting with Baba was in the history hall. And I remember there was about this many people. In those days, it was a very, very small organization. And Baba came and spoke the Muli. This was December 1975. And at the end of the Muli, I was invited to come and sit in front of Baba and meet Baba. And Baba would always meet with Drishti. And so Baba's Drishti, I felt, was like a laser beam that went so deep into the soul. It's almost like Baba scanned all the memory track, all the sanskaras. It was like his Drishti fell on a part of me that had gone to sleep. I would say the original me, the pure me, the deity me. And it's almost like Baba's Drishti just massaged that to the surface.
And in a way, it introduced me to who I really was. And that night, Baba gave me the gift of self-respect. Somehow, Baba introduced me to, I got the feeling of who I really was. And then Baba asked me 2 questions. So I was just a few months in Gyan, very new. And Baba's first question was, do you have one Shiv Baba and none other? And I went, yes. You can't say no to Baba. And then he said, are you stable on drama? And I went, yes. But in a way, what I felt that night was an incredible power in the gathering. The atmosphere when Baba comes is indescribable unless you've been there. The atmosphere of love, the atmosphere of belonging, the atmosphere of purity, the atmosphere of truth is, you can feel it. It's like a palpable feeling. And there was this wonderful feeling of God and his children, God and his long-lost children. And sometimes I feel that what is special about the gathering, this family, it's the atmosphere we create together. Quite frankly, many people are much better speakers than us, I think. They're very articulate, very clever. But what we do is, when we lend our pure thoughts, our loving thoughts for Baba, we create an atmosphere and we all drink from that atmosphere, and that atmosphere really sustains us. You know, sometimes I think in this gathering here, it's an incredible group of souls. Because in the Golden Age, 5,000 years ago, began with just 900,000 souls. And everyone sitting in this room was there. Do you feel you were there? Yeah. That atmosphere in the world, absolutely unique. And in the Golden Age, Lakshmi Narayan, the rulers, are like everyone's parents. And it's like a whole family. There's just such a family feeling. It's like a huge family of 900,000 people. All of us were members. This is probably the most exclusive gathering in the whole cycle. And such an honor to be part of that gathering. But when we came to the Copper Age, we began to disperse. We left the power of the gathering and we went to different parts of Bharat. And in those days, Bharat just wasn't India. It stretched right up to Afghanistan, right over to Thailand. Yeah, Bharat was huge. And we started to disperse all around the world. We went into different religions. And so we lost the feeling. And yet, the memory of this loving gathering, this gathering of purity and power, the gathering where you feel everyone belongs to you and you belong to everyone, we began to search for it. We searched in the Copper Age, we searched in the Iron Age, but we couldn't find this gathering. And then in the Confluence Age, Baba comes again. And Baba finds all his jewels in each corner of the world. You know, the stories of how people find Baba is so wonderful. I met one brother in Bangalore, in South India, who told me that he was so disillusioned with life. He was so negative about religion. He said, God, if you exist, come in front of me and introduce yourself to me. You know, he was demanding. And he said one day he was standing outside his house and a little plane flew over and dropped flyers, leaflets. And he saw one coming and it landed right at his feet. And he lifted it up and read, I am Shiva, I am your father. It's like it was Baba came right to bring him back into the gathering once again.
Because most of us in our lives, we lived our lives, we had our jobs, we had our families, but we still felt a bit lost. Who am I and where do I really belong in this world? And once we find Baba, we really come back into the gathering. It's Baba who puts this gathering together. And really, I feel the first power of this gathering is love. And recently, I was in Pakistan about 6 weeks ago, 2 months ago. And I went to the original building of Kunj Bhavan, where Baba and Mama stayed with, the original Yagya. For 14 years, they meditated. The power in that atmosphere is amazing. And to me, the greatest love affair of the whole cycle is Shiv Baba and Brahma Baba. The love between those two is just amazing. And then that love flowed into all the daddies, and that love flows. And the more that love flows, it creates this incredible atmosphere. If I could ask you a question, when you started and you did the course, what attracted you? Was it the knowledge or was it the feeling in the atmosphere? Who came just because of the feelings and the vibrations first? Who came because of the knowledge? Who came because of both? But I think often the soul conscious atmosphere is something which is really, really special and really attractive. And the cycle is a love story. The golden age is a world of absolutely pure love. The atmosphere pulsates with love. There's no sense of me and you, us and them. We all belong. We belong to each other. We belong to the animals. We belong to nature. There's no concept of duality. It's like this complete connection with absolutely everyone. And when in my first or second time I was in Madhuban, we went up to Guru Shika in the top of Mount Abu. Who's been to Guru Shika? And really they took us up there with some of the daddies. They weren't hoping that we would go into trance. So Daddy Manoharendra gave us Vrishti. I didn't go into trance, unfortunately. But one young brother from London, he was only 16 years old, he went into trance. And later we asked him, what did you experience? And he said, Baba took him to the golden age. And I can remember he had tears streaming down his face. He said, you can't imagine the atmosphere. He said, the whole feeling of belonging, of love, the power of that gathering, the original power of that gathering, we are recreating that gathering now. But when we came to the Copper Age, what happened? It's not that we stopped loving. We just began to love the wrong things. And in a sense, when I love my own body, it becomes ego. When I love the bodies of others, it becomes lust and attachment. When I love material things, it becomes greed. All the vices is misdirected love. And we became lost. We lost this gathering. We lost the awareness of who we are. We became completely confused. And then Baba comes and Baba gives us this incredible education, how to love accurately. What is true love? And once Baba said, true love is to love that which always exists. What always exists? Just souls and God. And when I love anything temporary, I will build fear into my life, fear and insecurity, because that thing will go. That relationship will go. That object will go. And so Baba, in a way to recreate the power of the gathering, he educates all of us what is true love, how to love accurately.
So first, when I change my love from temporary to permanent, from physical to spiritual, from love based on emotion to love based on truth. You know, love based on emotion is that love that loves you one day and doesn't want to know you the next day. You know, sometimes families are like that, aren't they? It's very up and down. And, you know, love based on truth, Baba says to have a loving intellect. And that's when a loving intellect means I understand the beauty of another soul. And even if they fluctuate, I know their value and I maintain love. I don't turn love on and turn love off. And it's like we move from dependent love to pure love. So in a way, what are we doing in this gathering? We are all learning again how to love accurately. Because when there's that true love, it creates such a sweet atmosphere, soul-conscious love. This is in our memory, and this is what we have searched for such a long time. The first power of the gathering is this pure love, this unadulterated love, this divine love that we can only receive from Baba. But the second power that really gives strength to this gathering is purity. And purity is really a state of being when all aspects of my life are based on truth. When I base my life on truth, absolute truth, the fragrance that is expressed through my life, through my face, through my behavior, is purity. And purity is the great power that makes this so unique, this atmosphere, I feel. And it's like, I feel we, in the end, we fall in love with purity in a sense, because it's purity that makes us feel close to each other. And, you know, how can I know my level of purity? It's in my relationships with others that I can tell. And at the end of the cycle, we all have the whole spectrum of sanskaras. All of us here have the capacity to be so loving, so respectful, so sweet. But we also have the capacity at the other end of the spectrum to be so sensitive, so easily hurt, so easily upset. And when we come in front of another person, their face, their vibrations, their words triggers feelings inside me. And the one with knowledge sees the self. But the one without knowledge projects onto the other. And this is really where we're learning how to re-establish the power of purity by understanding my own original sanskaras in this way. And what's the role of the Brahmin family? This family, this gathering will make me pure. If I can live in the heart of this family and maintain good relationships with everyone, I know my sanskaras have changed. But along the way, there will be differences. Actually, it's normal. It's absolutely normal. But the real issue is not the differences, it's how I respond to them. Do I go back to my old habits of feeling hurt, feeling upset, projecting? Or do I take responsibility for how I feel? Because the first law of spirituality says, I am responsible for how I feel. You know, sometimes people are difficult, sometimes people are rude, sometimes people are this, sometimes people are that. But I have a choice. Do I react or do I not react? And in a way, when I learn how to live with everyone, with all their different behaviors and sanskaras, and have good wishes for everybody, that is recreating the power of the gathering. And to me, how can I really support this
beautiful family. See virtue in everybody. Is it easy? Maybe I'm a bit deaf today. It's essential. It's essential. How do I measure my ego? It's my vision on others. And if I'm always saying, I don't like that, why are they behaving like this is not good, this is... Actually, to me, that's a sign of how much ego I have. I honestly feel that in this life, you get to a point and you will feel stuck unless you learn the value of every single soul in this gathering. Every single soul is valuable. Every single soul has virtue. Every single soul has beauty. Baba loves everyone. Baba accepts everyone. And that's what Baba wants me to do as well. And I would say, how do I know my level of purity? It's my reactions to people. If I reject somebody, and you know Daddy Janki once said, the most tamo pradhan of all sanskaras is to reject another person. We all need to belong. Everyone needs to feel a part of this gathering. And if I reject somebody, or if I hold a grudge against somebody, or I give someone the silent treatment, you know the silent treatment? You ignore them. It's like they don't exist on the planet. Actually, it's not about them. It's showing me I still have these sanskaras in me. The other person is just an instrument to show me who I am. They're an instrument to trigger what is in me. This is spirituality. Spirituality is taking full responsibility for me and stopping the game, the blame game of always putting it back onto other people. If I'm honest, I will take full responsibility for how I feel. What are Tamo sanskaras? Tamo sanskaras when my mind is constantly critical, finding faults in everybody. Things like that, you know, or I find a special friend and we start to talk to, you know, this person like this and this person like that, you know. Or I get very easily upset. Little things happen and that makes me disturbed. Once again, it's not about the other person. The other person's a messenger. And their behavior, their face is showing what sanskaras are still left in me. What are Raja sanskaras? Preferences. I like you, I don't like you. I approve of this behavior, I don't approve of that behavior. What are Sato sanskaras? Sato sanskaras are really when I have good wishes for people. I have love for people. I have compassion when people are struggling, finding life is difficult. You know, this is our original sanskaras, and it's my Sato sanskaras that bring the gathering together. When I can see the beauty in every soul, when I can see the value in everyone, I know I've transformed. I know that my sanskaras are pure because I'm contributing to the beauty of this gathering. What a Sato Pradhan sanskara. When someone has no love for me, still I can have good wishes for them. Is it possible? Yes. Really, really, truly, truly? Baba takes us to such a high level because in one way, the power, we create the power in the Brahmin family. But the whole world is my family. Every human soul, there's 8 billion human souls. Personally, I feel belonging to everybody. Whether they agree with me or they don't agree with me. Whatever is their background, we are a human family of 8 billion souls. And you know, the power created in this gathering will influence the whole world.
Because when we change and we start to resonate on the frequency of soul consciousness, it's like an energy that's influencing the whole planet at the moment. And the power of this gathering, I feel, is having this subtle transformation of the world. Since Baba came, look at the change in the role of women in the world. It's actually Baba's influence. It's Baba's, because Baba put the sisters in front right from the beginning. And all over, that's now changing in all cultures of the world. The movement from the West back to the East. The Golden Age was in the East. In the Copper and Iron Age, the world went over to the West, and now everything's coming back to the East. From a really material, gross culture, which the whole world is now, we're moving back to a spiritual culture. Where is this all coming from? It's from this gathering. As we become soul conscious, this vibration influences the world. You know, Daddy Janki said, all Baba needs is 108 souls to change the world. When there's 108 souls resonating on a similar vibration to Baba, people are feeling that. People are feeling that vibration. So this gathering, the power of vibrations of this gathering is doing its work everywhere. So the power of love is the first power of the gathering. The power of purity is the second. The third is the power of unity and harmony. And I think that once Baba said that when there's individual purity, there can be harmony together. When all of us work on our own purity, we can work together. Is there a better feeling in life than when you feel a real part of a family, a community? You feel you really belong? It's the best feeling, isn't it? And if there's differences, a clash of sanskaras, if there's conflict, it's not just conflict. Deep down, it doesn't feel right because we've experienced perfect unity. We have experienced it in the Golden Age. And that's why when we have differences with someone deep down, it feels this is not right. It shouldn't be happening because we have lived in the time when there's absolute unity in our world. And this is why I think one of my favorite things is to sit in a yoga bhatti with a group of Brahmins. And the power of that gathering, that atmosphere. Who loves a yoga bhatti with that? Don't you find the atmosphere? You know, when I started, I was in London, then I went back to Melbourne, and there was a small group of us. We started a centre in 1977. And on the weekends, we would all work during the week. We didn't have much to do. Every Saturday and Sunday, we would have 4 hours meditation together, sometimes 8 hours. But the atmosphere we created, we were like flying. It was amazing, absolutely flying. Because there's nothing more powerful than a pure thought. What is a pure thought? A pure thought is a thought of I, the incorporeal soul, absorbed in the love of my incorporeal Baba. And when the soul is just completely absorbed with Baba, the purest thoughts, that energy, that vibration, influences us and influences the atmosphere. The yajna began with 14 years of intense meditation. And I feel at the end, as the world starts to go into upheaval, we will all sit together, just spreading these vibrations once again. So each one of us is important in this gathering. Every single individual is important to this gathering.
And if I really feel in my heart I belong and I have to contribute my specialties into this gathering, then the gathering really is something incredibly special. So I think it's really lovely to be with you all. And I think tomorrow we're going to have a little inauguration. And I just, like to thank Sister La because she's had such a vision here to do something special so that people can come to this place and feel uplifted. They can have the experience of being a part of this gathering, where they can feel happy, they can feel peace. So I think it's a great vision, and it's so lovely that our sweet brother and sister have been so loving. Om Shanti. Thank you, Br.Charlie ค่ะเราได้บันทึกทุกสิ่งที่สวยงามก็ถือเป็นเรื่องราวของชีวิตที่ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรด้วยกันชีวิตนั้นต้องมีการรับฟังสิ่งไหนที่เรียกว่าเป็นสิริมงคลที่สุดและ Br.Charlie ก็ได้ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตที่สูงค่าและเราทั้งหมดอาจจะไม่ได้อยู่ในเวลานั้นในการถ่ายทอดด้วยหัวใจและเกิดความรู้สึกเดียวกันเนี่ยที่ว่าเป็นสิ่งสำคัญ So we are listening to his experience, which is really worth hearing, because we don't have the same experience like you. So I think the greatest gift that God gives to us this occasion is this experience of the senior. So I love to hear it on and on and on. อันนี้คือสิ่งไหนที่ว่าอะไรก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอยู่ณที่ใดถ้ามีประสบการณ์ของซีเนียร์ซึ่งอยู่ในชีวิตของการเรียนรู้กับความรักที่บาให้ในการหล่อเลี้ยงที่ส่งพลังของเขาเนี่ยมันมาถึงเราได้ด้วยกระแสเป็นปรารถนาดีพี่ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งบนBr.Charlieพูดแล้วเมื่อกี้นะคะว่า Is there anyone who will translate from Thai to English for them? So I better keep myself safe. Anyway, I was going to. So, brother, you can translate for them. Yeah. ให้มีไมโครโฟนอีกอันไม่มีไหมคะมีไหมไม่มี So I better save my English. So might as well. นี่ก็ Yeah. เดี๋ยวซิสเตอร์จะแปลภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษพี่จะได้ประหยัดเวลา and then okay you wrap up what I was saying you wrap up what I saying in English so what I just finished the first part because you didn't realize that you have to do it what I say that the greatest experience is the experience of being with the senior being in the gathering where Baba really sustained us and he himself came before us what he shared is from his heart and from his own feelings that really directly to us now. We open our heart to that. And I find it is the gift of God giving us auspiciousness of opening this place with the senior, with the experience that Baba been taking care of them to be worthy of being a senior, for us to follow them and to know what they feel. Then at the moment, I feel that it is my feeling to get the owner of this place share his feeling of why this place become a place where we have to walk in with pride, that we're going to share the same experience in the future of others of calling the land of happiness and the land of peace. So they are actually the first attempt or the first desire of both of them. They met before meeting me and they were saying that their life just want to share the happiness that they have. And that's why they call Nordica is the land of happiness. Then they met me and I said, now let me have the balance of the land of happiness and the land of peace. So let me introduce Sister Boo first. And then Boo can say something that why she just offered this place. And then Kian her husband had the same idea of using this place called the land of happiness and the land of peace. เชิญค่ะปู่ค่ะเชิญนี่ก็เป็นพี่ปูนะคะที่บอกว่า
ทำให้เรารู้ว่าที่นี่เป็นที่ที่เราเองจะเรียนรู้ที่จะใช้เวลาในการฝึก Sorry I don't know whether there was a saturate หนูมีไมโครโฟนไหม No, because of time, it's not, we don't know when I'm going to switch. World without what? Strangers. I don't know where she got it from. World without strangers. อันนี้คือครูก็เลยบอกว่าโลกที่ไม่มีคนแปลกหน้าน่ะ เวลานี้รู้สึกยังไงเหมือนกับที่เขียนไว้บนหน้าอกหรือเปล่าที่ภาษาไทยสิคะความรู้สึกที่ได้เจอพิลาใช่ไหมคะตอนที่ได้แล้วก็ได้กลายเป็นสถานที่นี้ก็ที่บาเทอร์ถามว่าเราพบบาอะไรที่ทำให้เรารู้ว่าบาเป็นความรู้หรือเป็นกระแสก็ถามตัวเองเหมือนกันค่ะว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าครั้งแรกที่เจอพิลาก็ได้บัตรคุณธรรมนะคะ Okay, so she's expressing that when Br.Charlie asked what was it that brought her to knowledge, whether it was love or it was knowledge, a feeling or the knowledge. So she's just sharing that she got a card from Sister La. ได้บัตรคุณธรรมถ่อมตนนะคะมันในบัตรนั้นบอกว่าให้เห็นค่าของตัวเราเองแล้วก็เห็นค่าของผู้อื่นแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการความสำคัญอะไรมันเป็นคำพูดที่ทำให้รู้สึกว่ามันตื้นตันในใจมันก็เลยเป็นคำถามอยากรู้จัก Humility was the card she got, and self-respect and respect others, and self-realization and realize others. So she felt very, she liked that card, that to have a high self-esteem and yet be humble. อยากรู้จักว่าทำไมบัตรคุณธรรมใบนี้มันทำให้เราแบบซาบซึ้งได้ขนาดนี้มันเป็นคำสงสัยอะค่ะจนได้มีโอกาสได้มาเรียนราชาโยคะ She said it was the feeling more than the word also, but the feeling from that card that Sister La gave her. She had those emotions and that feeling that made her want to understand what was it she was feeling and why she was having all these feelings. ค่ะตอนที่ได้เรียนครั้งแรกอะค่ะหนูก็ฟังแทบไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ามันคือเรื่องใหม่มากเรื่องอะไรที่พิล่าพูดมันเหมือนเป็นคำแบบระยิบระยับไปหมดฟังตัวเป็นประโยคสั้นๆมีความหมายในตัวเองแต่ละอย่างแต่มาผูกกันก็ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ She said when she took the course in the beginning, Sister La was speaking a lot of short sentences and this and that, and she said it didn't make any, like she couldn't understand anything, and she was like trying to make sense of everything that was being spoken. It was very new to her. So it was like Sister La was saying this, that, and she was like just sitting and trying to. Yeah, it was very detailed and very particular. Yeah, very detailed and very particular. So she was like, "What's this?" And she wasn't so clear. แล้วพอรู้สึกอย่างก็แต่ก็ยังประทับใจในใบแรกก็เลยต้องบอกตัวเองว่าก็ต้องให้เวลาที่จะเรียนรู้ก่อนถึงจะตัดสินว่าใช่หรือไม่ใช่ So she decided that because she had that very powerful feeling from that first card, that she has to proceed further and give it time because everything takes time. So she decided to give it some time. ค่ะพอเรียนรู้มาก็ทีแรกตั้งใจว่าจะเรียนแค่1 เดือนแล้วก็3 เดือน6 เดือนจนปีแล้วค่ะตอนนี้ She said, I decided to give it only 1 month, and then 3 months, and then 6 months, and now it's 1 year. ค่ะก็เข้าใจหรือยังก็รู้สึกว่าความรู้มันทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็ทำให้เราคำว่ารู้คิดนะคะมันเอามาใช้ในการตัดสินใจในการทำงานหลายๆอย่างได้ She said, I asked her, what do you feel now? And then so she's saying, I start feeling a bit braver and stronger, and I seem to be able to make decisions in a wiser way and to be able to be more sensible. ค่ะ
จนวันนี้มามีบ้านบาอยู่ที่นี่ แล้วก็วันที่ป้ายขึ้นป้ายอะค่ะ ป้ายบรามากุมารีอะค่ะก็รู้สึกว่าที่นี่มันไม่ใช่แค่ดินแดนแห่งความสุขและสงบแค่นี้มันรู้สึกถึงการมีสิ่งที่เป็นมงคลมันเป็นสถานที่ที่มีความรักแบบให้ความคุ้มครองให้ความรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นแบบมีการดูแลของความรักอยู่อะ She said when the sign Brahma Kumaris came up, she had this beautiful feeling that this is not just about peace and happiness anymore, but much more. She felt there was a protection, there was an aura, there was an energy. There was much more than just what she initially thought that this place would be, just peace and happiness. She felt it was protected and vibration and so much more than just that. ค่ะค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกที่แบบพอเรามาได้ลึกซึ้งกับความรู้มากขึ้นอ่ะมันก็รู้สึกว่าอะไรหลายอย่างรอบตัวเปลี่ยนไปมันเหมือนที่นั่งฟังบาเทอร์พูดเมื่อกี้ว่าเราสัมผัสกับพระเจ้าแค่ไหนเรารับความรักจากพระเจ้าแค่ไหนคือหรือว่ามันอาจจะยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแต่สิ่งเดียวที่เรารู้ก็คือเรารู้ว่าพระเจ้าอ่ะรักเราเหมือนตอนที่หนูฟังบาเทอร์ชาลีพูดอ่ะมันรู้สึกเหมือนเราแบบไร้เดียงสาค่ะไม่มีคือบาคงจะมองเราแบบเราเป็นเด็กน้อยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นน่ะก็เลยเหมือนที่พิล่าแต่ตองเมื่อวานนะคะที่สอนให้รู้ว่าให้เรามีความรู้สึกเดียวกับที่พระเจ้ามองเราค่ะ He said when Brother Charlie was speaking just now about how much Baba loves us and how he felt Baba's love, she said, I was feeling that mine, I don't feel that much, but there's a definite shift and I feel like I'm like a child and Baba looks at me like I'm so innocent and ignorant as yet. And she said, and yesterday also in Sister La's class, she was learning and growing and she, that she has a lot more to learn, but she felt good when hearing Brother Charlie's experience just now. And she has something to look up to, like, I have to be there. วันนี้ก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือเรียนรู้ความรู้สึกของพระเจ้าที่มองเราแล้วเราก็ใช้สิ่งนั้นน่ะมองไปกับทุกคนน่ะแบบมองไปก็ไม่เห็นพิล่าไม่เห็นชาบาเทอร์ไม่เห็นเป็นใครอะค่ะเห็นแค่ความรู้สึกแบบไร้เดียงสาเหมือนกันน่ะรู้สึกว่าหนูต้องมองอย่างนั้นนะคะมันก็เลยทำให้ปกติหนูน่าจะตื่นเต้นนะคะแต่วันนี้พอใช้อารมณ์ของแบบการมองแบบที่พระเจ้ามองเรารู้สึกว่ามันคือแบบหนึ่งเดียวมันคือแบบพี่น้องกันคือเหมือนกันทุกอย่างอะค่ะมันได้อารมณ์ความรู้สึกในวันนี้นะคะที่ว่าเธอได้พูดนะคะ He said when Brother Charlie was talking about how Baba sees us as souls, as pure, and she said I also feel that I have to start seeing everybody beyond their bodies. Like I don't have to see Sister La and Brother Charlie. I need to see the energy and the soul of everyone. That I have to learn to look at others the way Baba looks at me. And so she was feeling all those things, and she was getting touched that she has to do all this. ก็แค่นี้นะ เรื่องความรีเลียน so pucker in being a student every single day and I have so much love for Murali and I have so much growth in her spiritual lifestyle. I think I'm so proud of seeing พิล่าประทับใจมาก seeing someone who's so in love with the ว่า knowledge เขารักBabaมากจริง and really starting to be more and more mature in whatever she thinks. So, Brother Kim, เติบโตด้วยการรักBabaเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็พิล่า no one is stranger then. ไม่มีใครเป็นคนแปลกหน้าแล้วนะลูกเนี่ย No one is a stranger. เชิญค่ะพี่เกียรติค่ะ Oh, it's the same. Yes. You have the same team. So we know who the owners are from the shirt.
จริงๆพี่เกียร์เป็นคนเดียวเนี่ยตัวโตเท่าชาลีอ่ะ I think it seems to be the only size in Thailand equal size of Brother Charlie. He's so big. เขาเกิดปี 1975 พอดี So he born in 1951. 1975. 1975 Oh, 1971. 75. 75 He was born in the year that you were born in Yan. yes same born I got it what you meant. yes 50 years old. Yes, this is 2025, yeah. ให้พูดเกี่ยวกับอะไรครับ รู้สึกเกี่ยวกับอ๋อก็เหมือนที่ชาลีพูดครับ เรื่องของชุมนุมนะครับชุมนุมผมว่าเป็นบรรยากาศที่ทำให้เรามีความสุข มันมีความรักมาก่อนที่ชาลีบอก He said Sister asked what is this feeling, and he said, when Brother Charlie spoke about the gathering and the love in the gathering, I feel that, and I relate to that. ก็การเข้ามาสู่ครอบครัวราชาโยคะครับก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงสังสการ Since I've come into Raja Yoga, I feel my sanskars have changed a lot. ครับก็การเปลี่ยนแปลงไม่ได้ว่าเปลี่ยนแปลงฉับพลันเหมือนกับชาลีที่ได้แสงเลเซอร์จากพระบา I didn't receive the laser drishti from Baba, so it wasn't that sudden and that fast. แต่ว่าเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ But I seem to be getting more and more power as each day goes by slowly. ก็มีความมั่นใจว่าเรามีความก้าวหน้าขึ้นทุกวัน I'm progressing daily. I feel that. สิ่งที่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่แรกก็คือแรกๆเนื่องจากมันเป็นความรู้ใหม่ มันก็จะมีคำถามมากมาย In the beginning, when I came into Gyan, I had a lot of questions. So he's going to tell about his progress. I used to have a lot of questions. เพราะว่าเราโตมากับศาสนาพุทธครับ เราก็จะมีความเชื่อที่ฝังมาตั้งแต่เด็ก I was brought up as a Buddhist, so I had a lot of sanskars and knowledge of Buddhism from childhood. พอศึกษาไปเราถึงได้เรียนรู้ว่ามันมีมุมมองอีกหลายด้านที่เราไม่เห็น After studying, I realized that there were other perspectives and other visions and ideas that I didn't have any idea about. ก็เข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับความรู้นี้ I started understanding myself and I started understanding others much more than before. แล้วก็เข้าใจด้วยว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่มีบราหมินเยอะเหมือนกับอินเดีย So I understood why there are not so many Brahmins in Thailand and there's so many Brahmins in India. I started understanding that as well. เราถามว่าทำไมถึงรู้เช่นนั้น ก็ยังยึดติดพระพุทธเจ้า Because in Thailand they still hold on to Buddhism very strongly. เพราะว่าจริงๆทุกศาสนาก็พยายามบอกว่าของตัวเองดี Every religion is trying to promote and say this is the best. แต่ในความรู้ราชาโยคะเนี่ยมันมองข้ามเรื่องนั้นไปแล้ว But Raja Yoga has gone beyond religion, beyond all these basics into spirituality. ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมันฝังรากลึกเกี่ยวกับความเชื่อ แล้วก็กลัวในเรื่องของบาปที่จะไปปรามาส Thailand is a land very superstitious and has a lot of fears on sin. So they don't want to do anything wrong or trespass any of the teachings in case they commit sin. แล้วก็เป็นศาสนาเดียวที่ไม่ได้สอนให้นับถือพระเจ้า And it's the only religion which in Thailand hasn't taught to believe in God. ให้เหมือนครับพึ่งตัวเองสำเร็จด้วยตัวเอง
because it teaches to rely on yourself and to be within yourself. แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยกลับทำกันตรงกันข้าม But in the practical way, we all do the opposite. We are learning to rely on ourselves and be within ourselves, but we're all doing opposite. ชาวพุทธเนี่ยมีการร้องขอตลอดเวลา Because Buddhism is always they always asking and begging and taking. So it's ก็แม้กระทั่งการนับถือเทพเจ้าอวิษณุพระศิวะอะไรก็หวังที่จะขอหวังที่จะได้ even when they pray to Vishnu or Shiva, anyone, everyone's wanting. There's the concept of taking and wanting something. So it's not independent the way the teachings are. ในขณะที่ศาสนาอื่นก็ร้องขอเหมือนกัน All religions seem to just want and ask for things ความกอด from God. ซึ่งแตกต่างจากราชาโยคะครับก็คือก็ความหมายนี้เพิ่งจะเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในบทเรียนเรื่องอรชุนชีตะ Or personal. So she said that he's saying that Raja Yoga is different from what I've seen, and especially in the chapter when I learned about Arjun. Because the way they pronounce Arjun is Arjun, so I don't understand that pronunciation. อรชุนกิษณะ And Krishna. หลอดกิษณะ You want to share that with us? What is it about that chapter that was different? Okay. We've been talking and having a personal conversation of Arjuna and God, not really Krishna. When he loved Krishna before, now he understands that Krishna why called God. But when we listen to all these personal conversation between Arjuna and God, he could really realize that this is really a heart-to-heart conversation between humans and God. การสนทนาระหว่างอรยุนกับกฤษณาเป็นการสนทนาที่ทำให้ท่านประทับใจและเข้าใจมากขึ้น เวลาพี่เล่าพูดภาษาอังกฤษเราก็ต้องพูดภาษาไทย Okay. ใช่ป่ะ ก็อย่างเมื่อคืนเนี้ก็ได้ความรู้มากมายนะครับ ว่าอรจุนเนี่ยถามว่าเราจะบอกคนอื่นยังไงให้รู้เกี่ยวกับพระเจ้า He said last night we were discussing and Arjun wanted to know from God how do I explain to others ว่าให้ตื่นให้พี่น้องตื่นขึ้น so that they all awaken แต่พระเจ้าบอกว่าทุกคนตื่นอยู่แล้ว and God said everybody's already awake เพราะฉะนั้นเราพี่น้องทุกคนเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างในสายตาของพระเจ้า In the eyes of God everyone is equal there's nobody different none different ถ้าเรามีความรักต่อพระเจ้าอย่างแท้จริงต่อผู้เดียว if we all love God alone เราก็จะรู้ว่าเราเนี่ยก็จะต้องรักทุกคนเหมือนกับที่พระเจ้ารักพวกเรามาก we will understand that we have to love everyone just as God loved us ๆโอมชันติ Thank you. Thank you. I don't think the religion people understood that he understood that you understood that but I don't think in religion they understand that Thank way. you. Yeah. Okay, Naka. It's time for dinner. Should be. So we can just do a little exercise, put the chair and the table together. But before anything else, Brother Gaira should be the one who represents the family from Sukhumvit. Actually, all of them should be here tonight. Sister Dar, Sister Tim, Sister Noy is already here. Maybe you too, Sister Noy and Brother Gaira can share something on behalf of the family from Chiang Mai and family from Sukhumvit. Please, Brother Gaira, can you say something first? As a blessing for the gathering, please. Not going to be that long. I gotta transfer. And Sister Noy, you can be prepared to say something. Sister Da is coming, I think. พี่แรกก็ลืมชวนผู้นำสูงต่างๆให้มาแทน Om Shanti.
as a Sukhumvit family, we have grown up slowly. And the first person we met was Sister Love. We used to go every Sunday to Nantaburi. It was 25 kilometers away. ศูนย์สุขุมวิทนี่ slowly brother กันศูนย์สุขุมวิทนี่เติบโตค่อยๆแล้วก็เวลาพวกเราเข้ามาใหม่ๆก็ไปศูนย์นนทบุรีแล้วคนแรกที่พวกเราได้พบก็คือพี่ลา And first of all, I was very surprised at the people in Thailand, the Thai people. They are so much into it. Like in India, we have the background of the God and who is the Shiva, this thing. Not really, but they are able to follow all the disciplines. So I was surprised. เขาแปลกใจมากเลยว่าคนไทยยังเข้าใจเรื่องพระศิวะหรือวิสเล็กฌานต่างๆนี้คนไทยเข้าใจได้ยังไงแปลกใจมาก And we got the sustenance from Sister Love in the beginning. หล่อเลี้ยงจากพี่ลา And afterwards, we met Nirmala Didi. แล้วก็ได้เจอดิดีนิมลาดิดี So when we met the Didi, then we talked to her. Okay, we want to go to Madhavan. She said, in our 8 months. เพราะเราอยากไปมาดูวันแล้วดิดีก็บอกให้เรา Slowly we understood. When I personally did the course, so Br.Charlie was asking whether it was love or it was knowledge. So for me, it was knowledge. I understood knowledge so clearly. I said, this is only the God who can give this knowledge. ผมสำหรับผมนี่ความรู้ Because in ความรู้ 7 เล่น days, มาก you don't feel that much. You are not in gathering, only 1-to-1. Yeah. And the knowledge was so clear. I was in bhakti, deep bhakti. And every point got cleared. ผมบูชามาหลายปีก็เลยทุกญาณแต่ละข้อนี้ก็ทำให้ชัดเจนมากก็เลยความรู้เป็นสิ่งที่ดึงเขา And the whole Sukhumvit family, we used to go on Baba Milan to Nantaburi, whether it was 9 o'clock in the night, 10 o'clock, 11 o'clock. เราไปศูนย์นนทบุรีไปฟังมุลีเวลาแบบตาดามา แล้วก็กลับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังอีเวนไนเที่ยงคืนยังมีเลยอีเวนไน So Baba's love was attracting to us. เนี่ยบารักความรักของบาดึงให้พวกเรานั่งอยู่ But I feel now maybe that zeal and enthusiasm is not there. รู้สึกว่าตอนนี้ความกระตือรือร้นนี่ลดลงไปแล้วมั้งนี่เรื่องบาต้องกลับมา Baba is coming. Baba's Milan is there. So, but so what I want to say, we have to bring back that zeal and enthusiasm. เราควรจะต้อง And there is a song, Bachpan ke din bhulana dena. Don't forget your early childhood สิ่ง days. ที่เวลาเราเป็นเด็กในญาณนี้ให้กลับมาก็คือที่ว่าต้องเป็นเด็ก So thank you, Sister Love, for all this sustenance. ขอบคุณ And พี่ we ลา are ที่หล่อ always เลี้ยง there พวกเรามาตลอด as a together family in Thailand. As brother explained the power of gathering, one power is unity and harmony. พวกเรา So ก็ we are for it. พวกเรา You can แฮป count ปี้ on Sukhumvit. you all can come สุขุมวิท เขาก็บอกว่า unity กับ harmony กันเป็นหนึ่งเดียวกันนี้เป็นสิ่งที่เขาเห็นด้วยก็ยินดีให้ทุกคนมาศูนย์สุขุมวิทด้วย Now we would like to listen from Sister Noi. Thank you. Om Shanti. Om Shanti. Sister Noi is head of Chiang Mai for those who are new. So, and she came into Gyan with Sister La very, very long ago. So she's one of the she's the first one actually. So big clap for Sister Noi. She's in Chiang Mai and everybody loves Chiang Mai. Om Shanti. Om Shanti. คือเข้ามาในราชาโยคะเนี่ยคือบาก็เตรียมหลายๆอย่างนะคะแต่ก่อนนี้ได้ทำงานอยู่กับคนนี้เยอะ แล้วมันเห็นความทุกข์ของคนมากมาย
I was working with a lot of people and I used to see a lot of sadness in people. แล้ววันหนึ่งก็มีคำถามว่าเอ๊ะเราจะช่วยคนพวกนี้ได้อย่างไร So I felt, wow, how can I help these people? นะคะในเรื่องของความทุกข์ต่างๆแล้วก็มีเสียงออกมานะคะจากภายในว่าพระเจ้า So I felt this voice inside telling me that God. ก็ในเวลานั้นมีความรู้สึกว่ามันโล่งมากมันโล่งมาก And I felt very light. แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าจะอยู่ในรูปแบบใด But I didn't know in which form God existed. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่สาวเขาได้รับความรู้ที่นิวยอร์ก And then my sister received Gyan from New York. เขาก็ให้พยายามที่จะให้ความรู้นี้มาที่ประเทศไทยที่เชียงใหม่ So her elder sister tried to give the Gyan in Chiang Mai to Thailand. แต่ก็ไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องความรู้อะไรมากมายหรอกแต่มีความคิดว่าเราอยากจะช่วยคน She was not very deep in Gyan, didn't have very deep understanding, but she wanted to help people and bring it to Thailand. นะคะแล้วบาก็คือบาก็จับให้เข้ามานะคะอีกปีหนึ่งพี่ลาก็มาเมืองไทย So พี่ลาก็มาเมืองไทยแล้วก็พี่สาวก็บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยมีคนที่รับความรู้แล้วนะคะแล้วก็พ่อก็รู้สึกว่าจะเข้าข้างพี่เขาขยันขยอเราให้ติดต่ออยู่กับพี่ลา what is her name? ชื่ออะไรนะพี่สาวชื่ออะไรนะ ซิสเตอร์เพชร Sister Pet, raise your hand. Here? Sister Pet. Okay, she's here, the elder sister from New York. So she said, so she came to Thailand for 1 year and then Sister La came. So Sister La was there, started, and so her sister was very happy and her father also wanted her to be connected with Sister La and proceed in this direction. นะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าบาเปิดสติปัญญามันทำให้เรานั้นเข้าใจความรู้อะไรมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเป็นดวงญาณเรื่องของวงจรที่มันกลับมาซ้ำนะคะที่เราจะต้องกลับเข้ามาทำงานรับใช้จะต้องมาเป็นเครื่องมือนะคะ I started understanding Gyan a bit deeper about soul and about the cycle of time and that it has happened before and it's going to happen again. So I'm an instrument. แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือแต่ก่อนเนี่ยอยู่กับครอบครัวเนี่ยเป็นคุณหนูเราไม่ได้เคยทำอะไรเลยนะคะพอมีความรู้นี่บาก็ดึงออกมาเนี่ยออกมาอยู่ที่ศูนย์นะอยู่คนเดียวตอนนั้นก็มีความคิดว่าความคิดนะคะคือไม่เอาอะไรออกมาก็คือมีเตาแก๊สกับไมโครเวฟตัวหนึ่งนะคะมาอยู่ที่ศูนย์ พอเริ่มงานป้าก็ฝึกสอนเราก็ฝึกเราอยู่ในศูนย์นะคะแล้วมีความรู้สึกว่าความรู้ของป้าคือการได้กลับมารู้จักตัวเราเองเนี่ยมันกับป้าเนี่ยมันมีพลังอย่างมากมายมันมีพลังมหาศาลแต่ทีนี้ว่าเราจะสอนคนเนี่ยตัวเองไม่เก่งนะไม่ได้มีความรู้ที่จะต้องมาสอนแต่ป้าก็สอนเราโดยการเอาคนเนี่ยมาให้เราสอนSo she และที่จะพูดเรื่องดวงวิญญาณเรื่องดวงวิญญาณสูงสุดและตัวเองก็เรียนจากปากตัวเองเนี่ย So she left her father's home where they had everything and when she opened the center she just took one gas and one microwave, one stove and one microwave and she felt that she was called to serve and but she didn't know how to teach and so Baba taught her. She started going deeper in Gyan when she was teaching others. นะคะก็ได้เรียนรู้จากปากตัวเองแล้วป้าก็ค่อยๆฝึกนะคะฝึกให้เราทำอะไรหลายอย่างนะคะเมื่อดีโนมาร่ามาดูเนี่ยเราก็ถามดีบอกว่าดีที่เราทำเนี่ยมีอะไรที่จะต้องแนะนำหรือจะให้เราทำจริงไหมดีก็ไม่พูดไม่ได้พูดอะไรนะคะเราทุกครั้งที่ไปมัดุบันเนี่ยนะคะก็เป็นการเหมือนกับการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำนะมันบาก็จะตอบให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นหนทางที่ถูกต้องนะคะ So Didi Nimla came and I used to ask Didi, how can I improve and change or anything to do? And Didi always kept quiet.
So then, and whenever we went to Madhuban, then I would get touchings that whatever we are doing is fine, and we carry on. And ตอนที่เข้าใจความรู้ของอาบานั้นรู้สึกมันมีความมหัศจรรย์มากเลยว่าเราสามารถที่จะช่วยคนได้เนี่ยในเพียงแค่วินาทีอย่างที่บาบาบอกว่าการหลุดพ้นในชีวิตใน1 วินาทีนะคะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ทีนี้พอเราเกี่ยวกับข้องกับคนแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีบ่วงกรรมนะคะมันต้องใช้เวลาแล้วก็มันไม่ง่ายเลย So coming into Gyan, I learned a lot of things, and I felt that what Baba said that you can change within a second, and I felt that for myself. But when we come into interaction with people, it wasn't like that because we have this karam with other people and other souls. So there was a lot of karmic accounts. So it's not as เป็นยังไงก็ตามไม่ว่าเราทำงานรับใช้อะไรก็ตามนะคะบาบาฝึกเราในการที่จะให้เรานั้นมีศิลปะนะคะศิลปะ16 ประการทำนองนั้นนะคะแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าคือเรามีประสบการณ์ของพระเจ้ามากขึ้นนะคะมีประสบการณ์ของพระเจ้ามากขึ้นว่าบาบานั้นเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่กับเราจริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้เคยห่างเราเลยนะคะเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ So I felt that I was starting to, Baba was giving us this knowledge with the 16 virtues, so it was empowering me, and I never felt it was always with me, helping and guiding. แต่อย่างไรก็ตามชีวิตเรานั้นจะดำเนินไปในหนทางนี้ได้นั้นขอให้เรามีประสบการณ์อยู่กับการมีสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณแล้วก็มีประสบการณ์กับบาบาด้วยตัวของเราอย่างแท้จริงนะถ้าหากเราไม่มีประสบการณ์อยู่กับบาบาอย่างแท้จริงเนี่ยมันมีข้อสอบมาทุกวันนะคะเราจะทนไม่ไหวนะเราจะทนไม่ไหวบาบาการจะมาเป็นเครื่องมือเนี่ยตัวเองเนี่ยผ่านขบวนการของการทดสอบมาหลายรูปแบบนะคะหลายรูปแบบ I was put through a lot of tests, and what I can say is that if you're soul conscious and you have good yoga with Baba and you have that experience and personal relationship, then only you can pass these tests. Otherwise, there are going to be a lot of obstacles. So your yoga with Baba and the experience of that yoga is what makes me overcome any obstacles. ตอนนี้ก็เลยเติบโตมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะตอนนี้ก็จริงๆแล้วอยากจะเข้าเงียบ Now I've grown a lot and I just want to be silent. So she wants to be silent. Om Shanti. Thank you. This time really, can you just hear your stomach complaining? ได้ยินเสียงร้องของกระเพาะป่ะชาลีเลยมากเลย My stomach is growling. Okay, thank you very much. So Okay. now we set to the table and then we all can sit together here instead of going out. Okay, ขอ1 เพลงได้ไหมคะ One song and then we all arrange the table and Br.Charlie need to have a proper เดินถ่ายมาจากตรงนี้ได้ไหมจ๊ะจะไม่ต้องตั้งหลักเสียเวลาชาลีหิวมากแล้วไปเดินขึ้นไปเรียนต่ออีกโอเคนะคะ 1 minute ฮะ Okay, by waiting. So we'll just sit here and wait. But no, it's already sent to everyone, but I don't know. It's just like going to be 7 to 7:30 at least, but actually we need to have 1 hour yoga, but I think we don't have time anymore. 7 o'clock to 7:30 up there, and then we have a little chit chat before Br.Charlie goes to bed. Okay, 1 hour after that. โอเคนะคะองค์สันติค่ะเชิญเลยค่ะเพลงหน่อยค่ะเตรียมแล้วก็ทุกคนต้องเตรียมพร้อมขยับนะคะเพื่อจะได้รีบทานข้าวเมื่อกี้ก็ไม่ได้แจกของเลยเนี่ยญาติค่ะแต่ทุกคนย้ายไปทางข้างนอกได้ค่ะขอโต๊ะ1 โต๊ะนั้นจะรีบเตรียมให้กับBr.Charlieที่นี่นะพี่ค่ะ Okay, you can move out to eat outside, and Br.Charlie can sit here, so it's quickly arranged.
Thank